Ilé-Ifẹ̀ kì í ṣọba Abọ́rẹ̀ ni Ìbàdàn kì í ṣọba Baálẹ̀ ìlú kò sí ìborí Ọ̀yọ́ rí ìlú kò sí ìborí Aláàfin rí Aláàfin ni àtọ́ba tẹ́lẹ̀ ọba Àjàgbó òun ni ọ̀gá òun ni bàbá Ṣàngó òun náà sì ni bàbá Ọya òun náà ni bàbá Ògún òun ni bàbá Ẹgbẹ́ Ọ̀gbà òun ni bàbá Rẹ́yàsì òun ni bàbá Eégún òun ni bàbá Èyé bàbá ọ̀hún òun la tẹ̀lé wá látọ̀yọ́ kábíyèsí Aláàfin bẹ́ẹ̀ tí ń gbọ́ ọba lókun ọ̀rọ̀ pọ̀tọ̀ agaju òdúdébí ojú wọn odù bàbá ńlé odù bàbá lóko ó ṣe kẹ̀kẹ̀kẹ̀ odù bàbá àgbàlagbà kábíyèsí Aláàfin. Aláàfin pè ọ́ nífà rẹ bá fọlé dára tí ò fọ́lé oríire ò fọ́lé mo olóṣì àbákòrò àgbàkàbàlù Aláàfin MPT òkú ẹkú tíyetíye àràbà títí ilé.